Themba kuzahamba. Sicela liye kuhlalela likubone ukuthi laba abantu laba baqinisile. Angazi. Sigcine nge-30 Chimurenga. Omunye nomunye acabanga. Right. Okokugcina. Siyacela la ukuthi uhulumende kananzelele ukuthi ayisizo nsimbi thina esisetshenziswayo kungela mbadalo. Enye indoda izamile yabhubha masinya sisayikhangelele. Enye indoda yabuya yabusa yahamba yasishiya sinje. Enye yabusa izihambe isishiya sinje. 1975 nxa bengigijinyiswa ngamabhunu lapha ngisuka esikolo ngibaleka ngisiya eZambia ngisithi sengisiyajoyina ama-comrades, bekungela muntu kade engitshayela emuva, bengihamba ngedwa. Kodwa namuhla nxa usufuna ukuthi ngikufake kuposition uyabuya ngetactic yakho enhle sweet tongue, kodwa kungela nto engiyitholayo. Sikuthole ngapha, sicela imali zethu lezo. Namhla sesikhuluma kunje, i-poverty datum line nxa isithi 924 lakho kusasa iyavuka ijintshile. And nxa sisithi thina i-2000 siyayicela ukuthi ibe khona, nxa libefuna siphile siyayicela. Siyabonga.